Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus hlawv liaj yom. Hnub ib peb tuaj muab luaj tseg cia, ces ob hnub no qhuav ces tuaj muab hlawv kom do yuav npaj ua liaj tuaj laij liaj na. Tej zaum lub 6 hli no, vas thib 10 tawm no xwb ces tej zaum yuav laij laij lawm yom. Ces kuj yog tuaj muab hlawv thiab tu liaj luaj tej nroj kom do es yuav npaj ua lawm na. Vim yog txog caij ua liaj lawm lub no. Ntawm peb thaj liaj no ces kuj yog tias muaj ob tug kwj hoob rau ob sab yom, ces peb hnub ib tau tuaj muab luaj do lawm, ces hnub no thiaj tau tuaj muab hlawv kom do, kom ntuj nag los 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 tsis txhob nyab nyab mus hauv liaj thiab ntswg liaj tsis txhob piam piam yom. Thiab peb cov liaj no peb kuj tso ntses pas nais lub tej no rau hauv thiab ces kom ntses tsis txhob tawm thiab na. Nws kuj yog tau noj thiab na, thiab tau ntses thiab kuj tau mov noj thiab yom. Kuj yog ib qho zoo kawg thiab na. Vim yog peb thaj liaj no nws kuj muaj dej tsis qhuav, tso los tub sab nyiag los nyiag tsis tau yom. Ces thiaj li kuj tias zoo tso ntses thiab no. Peb kuj tsis yog muaj tsawg muaj ntau thiab yom, thaj liaj kuj ib thaj liaj me xwb thiab, li muaj xws li plaub zeg xwb, plaub zeg xws li nej pom no xwb thiab yom. Ces tiam sis kuj yog cov zeg loj tsawv thiab na. Plaub zeg na, nram no yog puag nram zeg nram xub thawj no pem ces yog zeg txog zeg thib plaub pem xwb ces yog li ntawd xwb na. Lub caij liaj no ntuj yuav los nag los zaws kho siab. Tam sim no 5 moos na, tab tom yuav pais tsev. Peb thaj liaj ces tsuas yog hais tias txij li ntawm zeg no, zeg uas kuv sawv no mus rau nram es, suav no nram zeg thib plaub ces yog lawm na. Plaub zeg xwb yom. Plaub zeg xwb tiam sis mas cov zeg loj, zeg loj laij ces yeej leeb tiag na thiab mus ntev kawg mam rov qab los na. Tab tom zoo laij xwb na. Cov liaj loj loj ces tab tom zoo rau cov es xyaum piv laij liaj tuaj laij na. Ntawm peb lub zos no kuj zoo nkauj kawg, muaj cov laj roob nyob rau sab hnub tuaj no ncig thoob plaws lawm na. Ob lub roob no ob lub roob loj tshaj plaws. Peb txoj kev tua nas tua noog nyob rau ntawm peb lub khej no ces tsuas hais tias mus ntawm ob lub roob loj no sab nraud xwb na. Nce no sab nraud xwb ces nas noog ces, neeg ces yeej mus mus kev du lug, nas noog ces coob kawg kiag na, thiab tim tej uas pom no los nas noog yeej coob kawg thiab na. Muaj kuj yem muaj no ntau tsav ntau yam na, neeg niaj hnub mus ev kuj yem los noj xwb thiab na. Peb cov Hmoob thiaj nyiam plas tiag tiag, tej toj roob hauv pes no ces Hmoob yeej ncig txhua. Puag saum tej ncov no ces yeej ncig txhua na, ho kuv ces kuv yeej nyuam qhuav mus ntawm lub roob no sab nraud ob lwm xwb na. Ob lwm xwb, ib lwm ho mus puag nram theem, ob theem roob nram no na, sab nraud ib npag, ho ib npag ces mus puag pem lub laj, puag pem os cov roob qis qis zog pem no, lawv sab nraud. Ob zaug xwb los hlob lub no 30 xyoo nyuam qhuav pab ob zaug sab nraud. Ho dua li ntawd ces txog tim tej tshav twm ib nta zag ntawm no los nqis los, tua nas ziav, tua ub tua no ntiv tej no los xwb na. Tiam sis kuv mas twb tau Ntshe twb yuav muaj 10 xyoo no tsis tau pais pla tus nas. Mloog mloog dab neeg hauv YouTube mas tsis xav pais pla li, tau luag li os. Ces li ntawd xwb, lub no ces lub 5 hlis. Lub 5 hlis ces twb npaj yuav tuaj ua liaj lawm na. Npaj ces yuav tuaj hlawv tej no, sua tej no ces npaj laij liaj lauj. Puab ntswg liaj ces laij liaj na. Tsis paub tias xyoo no thiab puas zoo li xyoo tas los, xyoo tas los mas twb tsis laib. Dej ua yub kab twb xav ntshe yuav luag tsis laib os. Nplej cog no tiam sis mas kuj peem ib xyoo kuj tau lawm thiab yom, ces xyoo no mas tsis paub lav lawm, ntshe yog xyov zoo cas lawm. Tab sis peb cov liaj no mas txawm ntuj yuav qhuav, teb yuav nkig los peb ob zeg nyob nram hav no ces yeej muaj dej txev txev thaum niaj thaum xyoo na, ces yeej laib cog li os peb ob zeg no. Txawm ob zeg nyob no tsis laib cog los ob zeg nrad yeej laib cog na. Ces ob zeg nrad cog xwb ces yeej zoo yam tias laib cog li ib nrab liaj lawm. Xyoo tas los no ces yeej laib cog ob zeg no, ob zeg nram hav no ua ntej twb yuav txog lub 8 hli mas laib cog ob zeg no na, tiam sis kuj laib hlais thiab na. Cia saib saib xyoo no yuav zoo li cas na. Xyoo no mas xyov li, kho siab qhuav xyov, lub ntuj qhuav qhawv xwb thiab mas xyov na.